ulos nagajak si toro Rabu. Saya mangulus si badan nama yang gumangulus itu di muna de bataro. Iya ya. Jadi honok tu dope hatani natar surati. Dangarok dope hodok nama natar surati. Ayo, Hatani pokoknya. saya Petrus 5 ayat orang dok di pitu nama dok. Atong patu toru hamu madirimu tu toru ni de bata Jehovah nagogoi. Saya napati po naro hamu ditikina. Tinggal kok kamu ma kinol soni rohamu. Tu mana dalam marhaposan tu Jehovah mahamu. Iya matu tu. Jadi nuaing pe diho baru hasia doto diho bere. Mungarohami di cot tulangmu. Naik pasah ulus ma si torok Rabu si gajang Rabu. Las marohani badamu. Anggo mangulus si dimi to doto bere do pahopukon. Amat tare bataro. Patora babua maju piga ulo si pasato mo si turun si. Jadi ulus nanak si paton. Baik nama permusik kami. Baik damang masih tio tio terus sematu hasahatan. Mola tema dihamu ulau ni naboro nok sor maduo molo pe di berek kamu pertontong nami songonon masih tu mahita songo dia pe tipis ni ulos nalau si perton nami anggo pasu-pasu tu hafal nama jalo muna di burian ni naboro asal honok nami mah tu hamuna hatanis tua-tua tu dia hamu asa tu karya rama di pertukuan ni uta
tua na nomor sangat mamuro baru nomor tua dong aku Matutu raja bolo. sonari buat tatai mau soto hamu asal pedo kami kodang kami tersomoni Oh, ba lo raja buat kami. ini tongai Jadi, perok kamu. kamu siakner Pangido tulang. jadi ya makpar kursi kami jadi baik kamu macam nak hopar tu siapa satawi ulus si kami untuk kayak nak kena yo. Beta, baik dah bang.
pasatani asa sipulihami ulon namion medamang mana hubar tusi. Mauliate maharaja nami di haroro muna lau makaholong hami geleng muna ope di bangsa tikon kupasatan metu. Iboto nami bere nami ibe bere nami dot sudia kapaho putai dot dia musudi namar hamarangi pinoperni nambor nia buku dison rodo hami hula muna sijaro sopa panjaitan gokol na spemao jojo solution di gokol do jojomu nungaro hami tuatar na bidangon ima pado bakeni iboto nami dison adorak soatai hami nenek sepatupan nami julo don nami do hatan dahulu tuhamu dukonian non ba pasaton nami tuhamu nahobar si pasaton nami tuhamu jadi tersoni mero aku perjulu ma hai ma dok hatan dahuli do tatarang yak tutuata perdengan basai dus marwata teh mulate jadi na perjulu mulate marituata di na pajupak kita di buh ini alaman di bagas si bagas diktuo ima na pado bakke di botok kunak perjolo nyala mituatta perjolo nami tulai kudison jadi soni dolai panjang urmah ho ngamar pisah biho tu nahin along imai boto nami son anggia matok kada mangihut dia perlu nakapino parmido peho nalaho mempina nasida asabui merai tunau denggat dok katikina mangihut panjang urma lek kote jadi di hamu namar tidohon akan lek kudison Olo mang olo. duk perutami mulai senakian ulau tong dapot do di hamu akan lek kebotokku sono na tua-tua beritak pagabe tumedak kostaduan arimu do gabe ay takas do hamu masih paruluan Ido itu. lasoni ma di hamu sudah pino paribotok kudison dorok bu hamu takas do begi hami naking jujur ngolu ni iboto nami nah titir maranak timar boru mar papursanak mapursa boru satu namar ini satu namar nono anggiat matong di hamuna pino par ni boto nami dison anggiat saat dokon na tua-tuai balagay na tiyang rumah balagan tiyang isopo nung gabi boto namin na perjodohan tuata gabi ang matok kamu na naposo Iya mati itu. berarti kon huzur men na di jolo jauh persaktian tu siya kabar nami do papunami mga naka tu si matong dapotan persaulian Iya mati ima itu. songon dua siya kami marhita itu pasan na dua kalay kote jadi di son roro hami hula-hula muna si talo soba-soba atar songonom man yan modus roha muna na oren sa nami hamion yan satu naim matu hamu kira sonom maperdan ni pasan nami ulos si gajang ramudan nami mangutangyak tuata anggiat ulos na gajang na berita tami tu hamuna gajang matong berita gabe gajang berita horas leon tuata di hamu lumumi hamu akapino parni ibotok kurison Iya mati itu. na perjolo tu hamu na marhamarang gimalaku sada tu iboto mu masada dukonian no muse sada ma mewakili anak sada ma mewakili boru baru muse sada ma mewakili papusian anak sada ma mewakili siajur mula topa jab mula jadi badamang ma godang mula-mula las peruma tu sobat-sobat tema di amak pada nami nunga di pasar tamu di hami godang mula-mula dosok basabay ope di hamuna akalay kubotokku asarade mahamu anggiap masahat sono na tua-tua di sasa ni ulos no pasar tami tu hamotong marpino perma hamu songo ni botokon gok pino parna gabe sian anak gabe seboru satu namar ini satu namar no anggiat tu di pasar suatuata asa si toroko param mamu songon torok mi rabuni ulos na pasat tuhamu tersoni ba baik kau masih pada nami
Bambasin, gudang diang didak paruma tu bane-bane las paruma tu liat nai mulate.
dang Rabu sitor Rabu di pasat tami tu hamak kaleku. Agi matu suya kapino pardia kana borku. Sudi hamu na di hutat taon. Ba sitor akapino pramamu teh gabi mangi Oh, lo raja nami. kina mangi hut. Lasong ni ma parboy pirna pasat tami nakingan. Asal nai mason na tua-tua pirma poki gaulau pertolongan. Pirma to dina kabrek ke botokku. Durutong ang kapatamo tua katikina mangi hut. Pasama to hamu laku. Baik, kita mang junau parsi. Colo marsoba maju hami di papel nami na horak sumatu hamu. Asa go ke no pasu-pasui la samu du papuh to. Oh lo. Jadi raja nami akainoko. Hubo to hami do. Di bo to hamu do itadamu do hami geleng. Oh lo laku. Na hurak siaro ngodo hami. Na hurak bisuk jada na hurang gabi. Marhitema
momosami mangidusya kamu tangyang astangnya ko kami totop hula geleng mon bisi kanu pari hipas gabi jale mamora mahami salu nanyang gelengmu tersongoni mapangiduan nami Gabi lekko. mangsong dia pe pangalopin nami Tuhan mureja nami bagot namar hal toma najiga takas tubuh di rupiah hors mamu sudah hula-hula nami nama jaru nang akapariban nami pe songoni mahami iya nak komuna nama ngalian Gabi lekko. Mulate maka bereku akalai kuryo sumi botokku. Oh, Angkitu lama. kana mangihut. Saya martababa di hamu ka pasu-pasu sia tuata. Asonana dua-dua hon nami bakal namar hatto dia gata dumar meang. Nungan lasro nami gabi hana maton. Martababa di hamu ka bernami lain nami nama ngaleat tua katina banyu. Gabi banjalah horas. So dia muse papun nama papo matung reza bulu gabi. asa marjosor habin mangapu geleng mo Ba, are. Hamat taraja inata sori pada nalun. Moleate madi tuhatta perdengkan basai. Dung na pinay hutihut sudah acara. Mulai sa nama muka satu tikyon. Sudah do hita marlas ni roha. Ima na paborhaton na tua-tua imay boto nami tuwing na persatokinan ni. Dia ka raja inata sori pada. Dia katangiang doa ka nasihat doa ka hata na uli na denggan. Nok pinasa motong tubo na suton. Ang giya matok sa inong na tua-tuay. Harbangan dalat tuhuta balatuk dalat tujabu. Hata persaulian tangiang dohot akka nasihat. Nok pinasa na tuhamu lenami akibor nami no berenami. Bono muetong hot martongan ijabu. Asa ti komen yang gering kritik ora nata. Hata persuliannya tong saya pasau ton atong amatta na bartua di batang. Sahat solu sa matuan tikaras nunga sata ulaon nagok di pertuon ni boto namin son. Sama tok kita jumalo panggabean. Sahat jumalo parhorasan. Apuha muna nuni, apuha muna rin gani akalaku. Mulate. wapuhani manari gani sahab mamasu-masu mahamu mamasu-masu manak tuat tailu Gabi lekku gabi. open no nganggia amalena isom maho apu lingga jumo do hata di hula-hulata si jalo soba-soba nasiak kita Jadi mulai tema nang di tuhata, mulai tema nang di perpungata paritikyon. Jadi suak songonido nang di hamuna tulang nami. Gabi ber. Madok mulai gudang do hami tuhamuna sa luhuna. Diliak kamu do tuhami songon pasu-pasu, songon paniroyon. Ima tuhami sa luhuna peparan ni opung nami terlumowi ma ima na tininggalhon ni akang burunamion hami apalatikon. Gabi na. Ang giyak matutu tulang ima ak kapasu-pasu napisa muna tuhami. Ba ang giyak matutuy nagabi buhay ngoni banon nami terlumobi di parngulon nami nang di partodyon nami. Jadi mulutok songoni pe hatasyak kami tulang ba hami madok mauliate ma perjulu pasatami Gabi tuhamun. ber namin. Turtuin na aduhur, tuin na lote. Hata pasu, hata paneron na pinasahak muna, tuhami tulang namu, apon nami may martongan ni Jawa. Matutu. Hatay hata tabahan, iburu nami. jadi nyon sama tuamu boru nami Gabi majalah Horas Punguan Nasar Matua Perjolo hita mandok moliate tutu hatta perdengkan bahasa ala totong do hita diajari ditiroi hita ima nama muka satu nama ujungi ulauta di bagas cadarion jalan mergogoro tangyang muna salhutna akka rajani hula-hula maradopon hami akka geleng muna totong hami ditirai itu hatta lao menghadapi hamuna akka rajani hula-hula akka rajani dengan tubuh ni hula-hula kon salhut nang boru pe suakson nang naligokon na hami sidok maliate do akka amang inang siala hadari do munai salhut na
boy hamu taripar tu halaman pangebasan ni danak nama godangon. Jalai tarok kamu totong akka perbuipir asadong ngoluni perdagingon nami asa margogo to dinami la mamuji pasangat debata sialani akka rajani hula dang tarasa pami ngoni sudena akka pampenamunai tung tuhat tare batama nama malosi tuhamuna matutu. jala totong ditarok kamu tuhamit silua na solo buruk na solo tasikon marhite edde marhite hata ni debata sialani akka rajani hula hamu salhutna totong madita bay tuha di hamu habisu kodot habis tara ditabay ng kajang ni umur ditabay ng akka pasu-pasu tuhamuna suaksoni ng tuhami akka pargelengam muna jeri rajani akka hula-hula nami suaksoni salhutna kaudangan nami dang tarbay kami akka rajani hula-hula sohurang pangalahon nami nang akka pakateon nami nang akka pamereng nami selama menghadapi hita diulat sadarion madawin na cartu na popot dang didam maten na dibereng roha je alani akka rajani akka hula-hula marsi maapak kita mapok kamu hami akka geleng na muna yakka hahurangan nami sarhutna asa akka hata pasu-pasui na pinasak muna tu hami asa ape di persebuan nami tu nang jabara nami sarhutna pinopar ni dainang dulu marujungon jeri asa sarsaurak kumasongon hata ni situ atua asa tibome dulu imun toronai tumal tau akka hata pasu-pasu na pinasak muna sarhutna karajani hula-hula tuhami akka pargelengumuna seunang mamuba seunang mamose matutu. pinasak ma tu ate matutu diharorom muna among inong Lolo burun. balatik kisadarion ima tutu alani parmoding ni simatu koro hamu tutu marni yang lakka mabuan ulas toro rapu tuhami anggia matutu songo toro merapu julan narion Matutu. lo takabarita gabe dok kabarita nauli katu pasarian nalomak kinangro saluhu na manginang kanan ilmu tu hami kapoda sayo piok kami megosar hami tu pang sor hami di jakob badan nami menang terlumobi partodion nami nang ba tabedongan imo iya tangata mersinggang tu hulata sudah kita iya itapin nga makata mahita pinuji ma debata para si rohai las ni rohanami dihamuna mataraja hula-hula nami saluhutna na sopola hawari hami las rohani to dinami las rohani pamatang nami di parture ni ulauta di parsaur batuani parsaur batuani na tua namion dihamu tulang tung merlabok pusuru hamu mamerek kami mengajuhami akka gelengmu poda na pinoda homunai semia maitutu di ngolu nami nang di partodion nami Matutu. nunga di lehoko tulang tuhami lobi sian hata pasu di lehok kamu muse ulus sitoro rabu sitoro pinopardo dainangon songon nanido ni upama bitang nawurumiris obun nasumorot anak dihami suderiris borumuna tung masay torop suang songonima nang dihamuna tulang nami dohonon nami ma songon nanido ni pangapunion
Aik merjulak siap batu. Julak nai pinamasuk tu tabu-tabu. Hata nauli, hata nadenggan, hata poda huap puhami mai martongani jabu. Emma tutu. Sahat solu, sahat matu-matian. Nunga sahat ulau tau di bagas sadarion tuhat tama nama masuk. Pinasa ma musik tua batuan. Apa udah? Ichidolek majalo studio hasatane tu per padeta. Hamido Molo naro aku Raja Nami tu makas dohamu mangidu Monate. studio. Jadi langsung ni madihamu padename. Nunga bersuon ni iboto nami son. Kinahuan multio binatu tabu-tabu. Badamang ma studio las pasama tu hasatan nai. Mulate makaleko. Jadi Cocok kamu mesti Posmaho rohaku di debata, bono maarsakmu tu rohanada. Unang lomos tiop magomos hapor seaonmu unang hobobos. Paluaon na homa atong siyan na sajea di tanoon. Loluan naung sor matua dison hami inang amang siatong atongani parhalado ni huratta na di bagasan masih haklongan marhite haparsiaun ha Kristeno ni di bereng hami do amang sian hare taon ni rohamuna di parsaur matuaun ni inatta na taholong yon boy do tutu bot saroha marhite sibuk doh perdagingoni alay mo lo di bereng hamido siya tonga-tonga ni huriatta di naong marsahi maseleleng inangon nasa na tolak gogo muna di pature hamundo sidohonon nami siya tonga-tonga ni huria unang magopo di pabayan di pabem muna tu inangon ahado na mangulo di tonga-tonga muna di ari marsugot di pudian ni inang naong sarmatong asa tari daw di tonga-tonga muna nang di teke tonga-tonga ni keluarga nang di pudian ingot hamu mapuda songon na nilokon ni tua-tua molo na posoin na siya jolo do berengon hinaulina alay molo nang matua sar matua di pudian na do berengon hinaloko na hinaleke na aha mayak kadihamu paparan ni non inatanong sar matuon aha puda na nilon na masya minamina mau masong lapak ni mga gaul mas tukul-tukul song suwa di rubian molo masih tukul-tukul kamuna song lapak ni gaul masya minaminak kamuna song suha di rubian na mangulu mo di tonga-tonga muna di ari marsugot buy mahamuna gabi dalan ni pasu-pasu di pudian ni inatta na saur matuon tuksong ni pesong apadon sa kami sa tonga-tonga ni hureta basa madihat debatamat zakam madihamuna da kapasu-pasuna di pudian ni hari laos di sauna manginang sa tonga-tonga ni hureta otik sosadia pe na pinasaha ni hureta las marohan ni badam muna las marohan ito di muna
Suaksong ni do nang didongan nami parhala do amang dosa. Dongan nami pangulani huria. Hobbar disadani rohat tayo yamang. Las disomahu pasat kami tu amang. Anggia tu sadana hita parhala do tuakan nang ro. Boy hita masih aminan. Jadi pos do rohanami siya tong-tongan huria. Gabi dalani pasu dia ka ari dia hamuna di pudian ni tahun di ari marsogot. Ope pinasa matuwi ng parari Kamis. Mulai ati matutu di tuhat tapat dengan basai apala di bagasa sadaryon. Di hamuna sa luhu na paparan ni inang natahaholong yon. Nung ngatong masay luza bi hamuna tutu. Ima songon na paru-paru bakke ni inangon. Dung mulai marujung nguluna. Ang giyak matutikin na ng ro di hamuna. Ama nami inanami sa luhu na paparan ni inang natahaholong yon. Di pudian na. Dapotan pasok-pasok mahamuna sa luhut na di pudian ni inangon tutikin na ng ro. So nganima nang di dongan nami inak si San Nur di soon, so nang inak Spentus. Jongjok kami inang di soon punguan inak kami sa dongan mo, siyan seksi ni huriatay punguan inak kami sinang. Nung di soon kami sude dongan mo parari kami inak si San Nur so nang inak Spentus. Ima songon na pasahaton ang karada sartay inang. Jadi otik so sadia pena tapatupaw ninang nung ngariboto hamuna i. Las marohani bada muna, las marohani to di muna. Songon na pasahaton nami masongon eme na marludu eme si piritod di tu hamuna. Di hamuna bona ni hasuhuton. Lumomi ma pinopar inang natahahulong yon. Las marohamuna tutikin na ng rola humangaton. Parbuhay na uwag kamyon na lang pasahaton nami. Tuhamuna bona ni hasuhuto di bagasat tikyon. Jadi songon ni majolo hata siyan hami pungan ina parari kamis. Mauliate ma dihita sa luhut na. O dohot ison, dohot punguan estomihi. Rapak kami di soon. Tuksari pehami siro kata raha pasahaton akahata nauli. Las marohamuna bona ni hasuhuto botima. Ikon mate asatung denggan muse. Daging odo gabe bake jala ikod do malake asa sogot bakiti tuhasanga ponnai. Daging odo gabe bake Tuhan de bata ama nami na di banua gijang. Ngadileo ko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matian anani dosa nami. Jala di pangulu hodo ibana. Asa dapotan hati gorat doho tango dua kami. Asima roham di hami. Saya jari jala apu di mahami. Aso nang madili hami ala nang bijoho dongan nami om. Patugu maha porsyon nami. Jala pabengit marohan nami makirim di hangu dua sugut. Asaw nang mga dungi hami songon naso tumadaho. Naso marpakirimoni. Say taiti marohan nami tuho. Ay hodo si pangapul. Jala hodo haposan nami. Namarsigat tuktuhodo hami sahar rodi hasusuda ni bohal nami. Amen. Purian itu hata. Lumobi madi amuak kamanginang. Keluarga besar si Hobing. Na tininggal huninang natahawalong nyo. Atan itu hata manungguli hapor siyata, patuguhon roha ng pakirimota, upilita mi siyan natarsurat di buku Parjamita pitu, ayat sada, tongonot di doksi. Tagonado barita naringgan, siyan miyak na husus, jala duminggat do ari hamatian ni Jolma,
sian ari hatutubuna. Tagonado barita na dinkan sian miyak na khusus. Jala dumingga do ari hamatian ni jolma. Sian ari hatutubuna disido saan itubuhi. Yang go taringot to hamatian nunga sudi hita maka nguluhoni maka porsiay pabuah sudi do hita ikon mamulus hamatian ni tanpa terkecuali siapapun itu. Jala didok di buku detai hamatian perhitian dui lahot mopot surgui. Jadi sasitonga dang adong siar sakono disi dang adong si hawot tonoton disi. Nah, molo mate hita do suku-suku. Molo mate hita tu dia do hita. Songo katanya detai tu dia ho dung mate ho. Apakah kita akan bangkit dari kematian itu kepada kehidupan yang abadi? Manang nasugot mati hita dungi hehe siya kematian ni majalo hamatian na manoktong na duido godang na. Dumutusima di dok perjamita sa sila Salomo unang mabiar hita madapoton hamatian ni omba si piopota tutu duminggad do ari hamatian ni jolma sian ari hatutubunan nina suhardui turo hatta si pata ti akamangina ala ternyata molo songgop hamatian ni tangis do ita basa gabi do honon na duminggani ala ido sitong na molo tiki sorang hita tu portibion isi do na marulupolop namanomu harorotay do haso sorang tay torolo tulakta mabuan ay nute dohot ulos paropa las ni rohani sude namanomu haso sorang tatu portibion doy alenggo na sorangi sa sitong natangis do jala aw adong na sorang dak tangis iko pasti do tahutur asa tangis dokter pelo itu rihutur rui asa tangis duk tangis las marohat na las rohani dokter basa tangis dadanahi sorang didok salat na pistar tangis do hita sorak tu portibion alay ko saor mahita tu hasusan alay ko mangulu mahita di portibi nagok si taonon do siar sakonono nagok parukilon do hamaonon ido hatane detete partangisat do hape anggo hasiang ano hidupin natangis kita sorak tu portibion kita akan hidup di dunia kesusahan itu didok parjamita sa si Salomo nakin dumenggad do are hamatiani memang tangis do hita akan natininggal hon ni namati hamu ka keluarga peparan natininggal hon ni nangon tangis do hamu pasti nak pinok 77 tahun umur yon jala saur matua alay tangis do hamu di panadingon bahasa tangis ala hacit parsirangani hinorhon ni pardagingoni alay guibana sa sitong na dak tangis mekkel do ibana maninggal ho portibi naguk hasusanon madapoton hasonangani rap doho Kristus Jesus tuhatay ido pa didok si Salomo dumenggad do ari hamatiani sian ari hatutubutay sebab kita lahir ke dunia ini lahir dengan tangisan tetapi kita akan berangkat dari dunia ini dengan penuh senyum dan sukacita bersama dengan Kristus. Imam marguguyo kita salutna manungguli haporsyauta pabua dang ujung ni saluhut hamatianon jaladang hasusaan hamatianon tetapi kebahagiaan bersama dengan Kristus. Atong nuaing hamu keluarga na tininggal hona diamang na makabaluhon doho di sude poparan na bahagia do ibana na lahobor hatu Tuhan na unang mahamu keluarga na tininggal hona tarbonom di ilu dohot habot ni roha sebab dia telah berbahagia toktong madohot tamu
berbahagia paborhaton ibana tutuhanna naung maju ibana mulak tuapuana. Amin martangnya kita. Mau lihat itu rohanami tu ada pamutuhan nang pehabot do rohanami obason di persirangan nami sian ina na hinaholongan ni rohanami nong jumulo borkat catonga-tongan ni luaton catongan ni huriam lumubi catongan ni keluargaon alai belgado si hamalatonon nami Tuhan Allahu beri kami dusudi keluarga bui margugo bui tiur roh adoh pikiran na sahar di bagasan obason atau ngali jahuba Tuhan nami nang dipudian ni ina nami on lam takas maho mamasuma susudi keluarga poparan na tininggal hona Tuhan pasikop na sida saluhu na diaka hagabeon gaday nang diaka hadumaon silam gaday bisuk doh hapistaran na siyakoi sailam suaton sadani roha dohot holong na siyakoi Tuhan asa builam marsanga po tuaka ari na mangihut di pudian ni nanamyon jalalam takas na sida taruri diaka pasupasum tanya konon nami dotok tong nang amanami na makabaluhon ina namin Tuhan di hatuaon na Tuhan lam takas mapasahat di mana hahipason lehon ng gadyang nyumur laho payhuti-hut sudia kapoparan naong pinasahat mo tunasida Tuhan asiro hamani jahuba Tuhan nami lam pasolhot amanamyon tuho lam taiti roha pikiran lumubi haporsyaon na Tuhan laho marsaor dohoto tuaka ari naneng ro Ali Jahuba Tuhan nami satokin nai borhat mahami manaruhon bakin ina nami on tinganan paradianan para satokin ani juluan ima perdalanan lumubi pakubasyon nami tuho sabayan sangat di homa Tuhan pakubasyon ni huriam di bagasan sadaryon jala apul-apul may tu keluarga na tininggal hon ina nami on ati iktung beha Tuhan di perdalan ni ulaun adat habatahon nami di partuaun ni ina nami on adok perdalan nya kapakatayon lumubi perdalan ni ulaun ni na kurang hobar tulungon roham aju ham yamang dinasa hagalioni sesa kadusa pangalasyon nami asatung tamahami habaoran ni pasu-pasumi mangasahon Kristus Jesus tangi hom mahami amen. Mardehitasian buka di nomor 375 ayat sada. Lo asau asalau tu Yesusku tu nadau. Ai malungu dorohaku mada poto debataku asa dilabung naau asa dilabung naau. Ai malungu dorohaku Maret dehitasian bukit de 175. Holong dorohani de bataku holong rohana toktong diau. Patu pado haluauku marhite Jesus anak nai. Holan musik. Di
Amodom hona mertuai namaradian sian ulau ni. Nani ulamu di hajol maun jalan na mangihut ho tu surgo. Tano do parmulan ni lagi mulak mai gabetano alai Tuhan debata nama no paho do Tuhan Yesus Kristus nda paloko sia dosa do to di parbadia nama Joho tuang uduan nasura suda ima mangaramoti orbut ni bakem pai maru ari parpudi amen nile hon tiki kita no betano madongan hatan itu hata Ajo kali ajo. Awas. Langsung siapa? Siapa. Hehedo musepa matakon sian tanomanon. Suang mangulu bahenon ni Tuhaku, haleluya, haleluya. Suang mangulu bahenon ni Tuhaku, haleluya, haleluya. Martua dua kana mate marhite-hite tuani olat nyon. Olo ni nato di samaradian nasida sian akaulauna na mangihutu nasida do akan na niula nasida amen martangi yang mahita ali Tuhan de bata amanami na di banua ginca podo de bata na punahami ro di sudengulu nami sa lehom mahiras ni roha di hami asa marlas ni roha hami pai mahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami satu tangamu mato dinami doho daging nami asa nang lilu hami di ujung di ajal nami saya lehon to dimi manugu-nugu asa diramoti hami bulu-bulu samirura ni linggoman ni hamatiani asimaroham saya pamasuk mahami sugut tu hasonangan na sunding gani amen rap kita mangido di tangiang alia manami saya penandia mabaru saya romarajam saya menonton di leong matu kami sederun anugerah siapa Sesa marusanami sampansanami, hidosa niluan karusa Tuhan, unang kami kebiun pangjunan, parua mahanusian pangako, ay korona puna sajaw, roh tangguhon, roh diasa hapos sa liling-liling na. Amen. Asin rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di batamat, dohot parsahoran ni Tod di parbadiima, madongani hamu sa luna. Amen.
Mare dihita laos pinasatu padi laho man. Say masipaidan. Pastede. Say masipaidan. Dona porseai. Dung sahat belakana. Tuhan senangane. Tuhan senangane. Tuhan Batu paiduan isuhut lao. Jadi mula amanami inanami terlumobi ma nang inang amang pendeta do inang nami bibil pro asara pak mahita ima tipoguni alaman ni bagas nami ima namanginum aik natio. Jadi songoni majo hata sak kami muliate